nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni September shata 18 ya, laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata 14 ta, rum 12 ya shani rai nga ai. Dai ni shawng nnan Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yung e shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 7, kaji 36 kaw na 50 hta na rai nga ai. Yesu tsun ai gaw, gumhpraw hkaw ya ai wa langai kaw hka kap ai masha lahkawng nga ai. Langai mi gaw, denari gumhpraw 500, langai wa gaw, denari gumhpraw 50, hka kap ma ai. Dai yan gaw, hka wa na n lu ma ai majaw, hka madu gaw shan lahkawng hpe shalawt dat ya sai. Dai yan hta na, kadai wa mahtang shi hpe grau tsawra na re ta, ngu ai. Simun htan let tsun ai gaw, hka grau law ai hpe shalawt dat hkrum ai wa rai na re, ngu ngai nawn nngai, ngu ai. Yesu tsun ai gaw, nang teng ai hku mahtai jaw nit dai, ngu ai. Shaloi dai numsha hpang de shi kayin yu nna, Simun hpe tsun ai gaw, ndai numsha hpe nang mu nga n ni? Ngai na nta de shang wa yang, ngai lagaw shin na ntsin nang n jaw ndai. Ndai num gaw myi prwi hte nye a lagaw madit kashin ya nna, shi a kara hte katsut kau ya ni ai. Nang ngai hpe n pup ndai. Shi chyawm gaw, ngai nta nhku de shang ai kaw nna, nye a lagaw hpe pup n sim nga ai. Nang nye a baw hpe sau n chya ya ni ai. Dai re ai majaw, shi gaw galu kaba ai tsawra myit hpe shi madun nga ai. Loi mi sha mara raw dat hkrum ai wa gaw, loi mi sha tsawra nga ai, ngu ai. Dai num hpe shi tsun ai gaw, na a shahpyi mara ni raw dat kau ya sade ai, ngu ai. Rau dung nga ai ni kraw kata e shahpyi mara ni hpe raw dat kau ya lu ai ndai wa gaw, kadai wa rai ta, nga nna myit shajang nga ma ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jachyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, mara galaw ai num hpe Yesu mara raw ya ai lam na la lu ga ai. Ya dai ni na kabu gara shiga hta, Hparishe wa Simun hte mara kap ai numsha yan hpe shingdaw yu ga. Shat lusha daw jau ai ngu ai gaw, akyu lu na matu hte shada da hkuhkau ai lam hpe madun dan ai lam mung re. Rai tim, ndai Chyum laika hta Hparishe wa Simun gaw Madu Yesu hpe ni ni htep htep yu mada nna, mara tam na matu rai nga ai hpe mu lu nga ai. Madu Karai Kasang hpe shi a ningmu hku yu mada let, shi htang da ai hku sha tsun masat na shakut nga ai. Shing rai, mara lu ai num kasha gaw shi mara shi chye ai, shagrit shanyem ai, shi myit malai kaba lu ai, Madu Karai hpe shi kamsham kamhpa ai wa mung re. Bai, Madu Karai Kasang hpe shi a ningmu hte, shi a madang hte shadawn nna, shi n shakut gwi ai. Bai, shi hpa mung n hpyi gwi ai. Madu Karai Kasang a makau kaw ni htep ai hku nga nga ma yang rai timung, n bung hkat ai myit masa a majaw, hkam la lu ai akyu chyeju gaw, grai nan shai mat nga ai hpe, anhte mu mada chye lu nga ga ai re. Dai majaw, anhte a myit masa lai kyang ni gaw, mai kaja nga na ahkyak nga ai law. Ya matut nna, Wajau Dr. Joseph Kaw Lu Yung wa htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, ngwi pyaw nga myit ga law. Dai ni na ga san ga htai kaw e shawng nnan htai ya na gaw, Waimaw Jau Ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna, ya Shwizet hpung lawk mali hta shanu nga ai, Jan Bernadette Lizing Htu Ting san ai ga san rai nga ai. Shi san ai ga san hta e, n-gun shaja chyeju kumla, Sakramentu hpe lai wa sai shaning 10 ning jan hta nba pa e galaw ai Paska poi hta shawa hte rau hkam la sai da. Rai tim, chyoi pra ai mying hpe mung malap kau ai, lekmat mung n lu mat sai da, dai majaw, bai hkam ra na kun, nga nna san tawn da ai. Bernadette Lizing Htu Ting e, n-gun shaja chyeju kumla hpe hkam la ai a yaw shara lam madung gaw, Yesu Hkristu a sakse majing tai wa nna, nawku hpung hta kup tsup ai hku nna, shang lawm, ap nawng, bungli galaw lu hkra, chyoi pra ai Wenyi a chyeju kumhpa ni hpe hkam la na matu rai nga ai. Dai gaw, anhte Wenyi hta kunghpan wa nna, myit su wa ai lam rai nga ai. Anhte hkam la tawn sai kashin kamun ga shaka ni hpe kalang bai tawn da nna, dai ga shaka ni hpe hkan shadik sak hkrung let, Madu Yesu a kabu gara shiga, shi a mungga hpe shachyam shabra ya na matu rai nga ai. Dai re majaw, anhte hkam la sai chyoi pra ai Wenyi a kumhpa shi a masat dazik re ai majaw, lamat mung shamat kau ai, chyoi pra ai mying mung malap kau ai, nga timung, dai gaw mara mung n re ai, dai gaw ahkyak ai man n re ai, ahkyak dik gaw, ya jang nang chyoi pra ai Wenyi a woi len ai hte asak hkrung nga ai kun ngu ai, dai she madung re ngu hpe shadum mayu ai. Dai majaw, tinang a chyoi pra ai mying hpe malap kau ai, lekmat shamat kau ai rai yang mung, dai gaw byin chye ai, law law byin ai, wa jau law law hkrum ga ai, lamat jaw ga sai shanhte hpe, dai lekmat ni hpe, chyoi pra ai mying ni hpe bai chye mayu, bai lu la mayu jang gaw, tinang hte seng ai ginwang up jau, dai n rai jang mung, nba pa kaw re nga jang mung, Manmaw Sara Daw ginwang de, sasana de, tinang hte hkau ai jau ni hpang de, dai n rai jang mung, Sara Daw rung de, shana nhtawm, dai ni hpe bai hpyi la mai ai. Shi gaw, kashin kamun laika buk ngu ai nga ai, dai gaw anhte kashin kamun hkam ai, n-gun shaja ai ngu ai shaloi, htinggaw hku nna yawng matsing da ya chyalu re. Dai nga na re, dai hpe san la ga, lama n lu ai nga jang, Manmaw de na i, nba pa, dai Manmaw de na n lu mai ai. Ya ga shadawn, ya gaw Manmaw mung yen taw nga ra ai, nga jang gaw, wa Sara Daw ni shanhte nga ai shara de, hkan sagawn yu ga, nang hku hkau ai jau ni nga na re, dai jau ni hku nna, dai n rai jang mung, makyin jinghku ni hku nna, hkan la ga, ngu nna, n-gun jaw mayu ai yaw. Lama n lu sai nga jang mung, n chye sai nga jang mung, dai Sara Daw rung de, ya, Myitkyina kaw gaw n nga na rai nga, nang nba pa kaw she re nga jang gaw, Manmaw Sara Daw rung de bai hpyi la mai ai. Ndai gaw ahkyak ai, oi, na kashu kasha ni, bang de na kashu kasha ni, jau tai na, mama tai na, dai n rai jang mung, shara de hkawm sa na nga jang, ndai kashin kamun n-gun shaja lakmat ndai ni gaw grai ahkyak ai. Mai wa jau, jau dai jawng kaw naw re shaloi jau tai na nga jang, kashin kamun lakmat hpyi ai, bai n-gun shaja lakmat hpyi ai, dai hpe htaw mawk ga de bai hpyi la ra ai. Dai re majaw, lu da, lu hkra di ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai yaw. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Nmawk Jau Ginwang, Goi Kahtawng, Zaibru Yang kaw nga nna, ya sumsang kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, hkam la lu sai chyeju mahkra a matu, shawng nnan hpan madu, Wa Karai Kasang hpe e chyeju dum ai. Ya ngai du taw ai buga ginra hta gaw, mi lai sai ten, mye asuya hku nna hpaw sharin taw nga ai hpaji jawng hpe ya bai wa up hkang taw nga ai ni, shanhte a training jaw ai shara hte nga shara galaw la kau ai, shatai la kau ai majaw, dai buga na jawng ma ni hpaji jawng n lu mat ai, buga na masha kaba ni, gade wa mi sa hpyi tawngban timung, n jaw mat nna, dai buga na ma ni hpaji jawng n lu, yak hkak jam jau hkrum sha lai wa sai re. Rai timung, ya gaw, buga na lahkawng maga kaw na nawku hpung woi ni woi awn ai hte e, dai buga na jawng ma ni, laika hpaji ni hpe e atsawm sha lu sharin hkam la lu sai re. Dai gaw Karai Kasang a shaman ya ai, karum ya ai chyeju nan rai nga ai majaw, Wa Karai Kasang hpe nachying wa ai chyeju dum ai lam shana dat nga ai. Bai nna, Putau hkawng lang hpu maga de na jawng ma ni gaw, sara ni n law ai hte, htaw wa htaw sa mayak a majaw, gun rai manu mana tsaw lung wa ai majaw, hti bala ni, ka bala ni n law ai hta sha n-ga, mari pa n lu mari lang jam jau nga ai hte, sara ni hpe jaw ai shata kumhpa hte dai buga hta gun rai gau hpu ai majaw, galaw nga ai sara ni pa wa madai du hkra, mayak hkrum sha nga ai nga, shiga hta na la lu ai majaw, grai na myit n pyaw ya ai hte, hpyen yen hkawm nna, jawng n lu lu mat ai ma ni a matu hte, ra kadawn nga ai ni hpe e Wa Karai Kasang matsan dum lam woi ya rit ga, shiga madat nga ai nang ngai yawng hte mung, akyu hpyi karum ya nga ga, nga nna, n chye n kaw de shana lu dat ai lam shana da nga ai. Matut nna jangma bawk ja kaw na sha, ngai mu mada lu ai nmu hpe kalang mi bai gam garan dat lu ai gaw, anhte a kashu kasha, ramma nkau mi wa, tinang hte hkup hkau mat sai wa, jawng mama ni, sara ni hpe e manaw manang shadu mat nna, shanhte na man hta kaja ai lam tsun timung, n madat mat, shingdu gaw ga shaga taw nga re ai lam ni hpe mu mada lu ai. Dai gaw myen ga hku tsun ga nga yang, hkun kawng yu de nga ai baw byin taw nga ai, n yu htuk ai re. Dai majaw, masa lam hpe yu na nga sa tsun shaga chye ga, tinang hta kaba sai ni hpe hkungga lara chye ga, ngu tsun shadum mayu ai. Hpai, anhte kanu kawa ni mung ma ni hpe hkungga lara galaw chye hkra sharin ya ga, anhte kanu kawa ni gaw ma ni a shawng ningnan na sharin sara ni re ngu, myit hta bang da let e sharin shaga sa wa ga ngu, ngai mu mada ai ningmu ni hpe gam garan dat lu nngai, nga na shana da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, arui shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, shingwi ninghkring, Shadang Nye Seng Tu hte yu ngwi shi, Mangki Naw Sha yan shingwi shapyaw da ai, Shi Ninghpring Chyeju Shakawn ngu ai yu ngwi mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Sha ten Singkapu mungdan hta shanu nga ai Mary Dashi Hkawn Nan gaw, shawng nnan hkam la lu sai chyeju ni yawng a matu chyeju dum shakawn ai. Anhte arui Jinghpaw Nsen Shapoi Dap WeChat Group hte San Petru Catholic Kyu Hpyi Group ni gaw dai ning 2025 ning hta shaning 10 ning hpring la lu sai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai hte, RVA magam gun ai hte, RVA shiga madat myit su kanu kawa ni yawng hpe Karai Wa tut e shaman ya u ga hte e, RVA Kachin Service WeChat Group hte San Petru Catholic Group tutnawng prat dingsa grin nga u ga matu laksan akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa, Palana Jau Ginwang, Maishi Sha ninghtawn kaw nga ai Monica Lasa Kawbu gaw ya ten hta mungdan n simsa ai majaw, simsa lam a byin tai wa lu u ga, lawan ai hku simsa wa u ga, shakut shaja nga ai Myu Tsaw Share ninghkring ni, shawng lam kaw na tatut shakut shaja nga ai ni yawng hpe n-gun jaw kyu hpyi ya let, hkap madat lu u ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Zaubung Jau Ginwang, San Luka sha ninghtawn Hkashang mare kaw nga lai wa nna, ya Shuli Jau Ginwang, Nawnglung mare kaw shanu nga ai Cecilia Paulu Bawksin gaw, ya ten hta Miwa mung hkran kaw shanu nga ai hpung masha nkau mi, hpung masha gaw rai, kawa kasha n galaw rai sha sha ai, grai law ai hpe mu mada ai. Dai majaw, tinang hkap la kamsham ai Catholic nawku hpung a makam masham hpe gwi gwi, sakse gam, Karai Kasang kaw kamhpa hpyi nem let, shawng lam hta maka tsawm ai hku sak hkrung hkawm sa lu mu ga, ngu laksan hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Waimaw Jau Ginwang Japu mare hta nga lai wa nna, ya 8 hpunglawk 4 hta shanu nga ai Benedict Lasing Htu Ting gaw, shawng lam hta myu hte mungdan a matu shagu shaja nga ai. Myu hte mungdan a matu bai asak ap nawng mat wa sai, shawa shagan ni a tsawra dik ai ningrum ningtau dum nta masha ni yawng myit awai hkap madat la lu ga matu, kyu hpyi ya let laksan hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, ya ten, Mukawng Jawk Nseng Namsheng mare lawk 1 kaw nga nna, Kanbau magam bungli a majaw pang wa ginra Bahtai Hau kaw bai du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, Namlim Pa Jawk Nseng Munghkawng lawk 2 kaw shanu nga ai, Salang Thomas Sahkung Bala Tang Mai hte Jan Jacinta Lahtaw Ja Awng, John Seng Awng Mai, shan nu wa ni yawng hpe marit myit dum shakram dat let, laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Namlim Pa Jawk Nseng Hkasan Sara Ninghtawn Hkasan mare kaw shanu nga nna, ya Dingsing Jawk Nseng Lala Sara Ninghtawn Bumsip Pa Hpyen Yen Kyem 2 hta shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai. Ya ten lam myu myu a majaw yak hkak jam jau hkrum let myit kaji karen hkrum nga ai nu wa hpunau jinghpaw yawng a ntsa Madu Karai shalan shabran ai chyeju jaw ya u ga. Hte e, kani nang hpam hta len nga ai ni yawng mung myit malai kaba lu u ga matu, Karai Kasang lam madun ya ai kaw hkawm sa chye u ga matu, kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Mary Dashi Hkawn Nan laksan ra sharawng hpyi shawn dat ai. Shi ninghpring chyeju shakawn ngu ai yung ai mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau jinghpaw yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. 2015, July 24, bat 5 ya nhtoi shani hta, San Petru Catholic Online Kyu Hpyi Group hpe hpaw da let, Karai a mungga hte rau yawng jawm kyu hpyi, makam wenyi hte rau hkawm sa ai. Gade mi yak hkak rai tim Madu lam woi ya ai. Shaning shaning hpring sai le. 2015, October 25, chyoi pra ai laban shani hta, RVA Kachin Service WeChat Group hpe hpaw da let, WeChat Group kaw na RVA shiga nsen madat let rau hkawm sa ai. Nang ga du dim wenyi n-gun atsam lu ya, shaning shaning hpring sai le. Dai ni 2025 ning hta, shi ninghpring sai online kyu hpyi group, RVA WeChat group kaw na, yawng hpe la nga ai, yawng rau jawm shakawn let, Karai a man hta, wunli nnan shaman chyeju anhte hkam la ga. Wunpawng yu ngwi nsen hte rau, Jinghpaw shut sheng dum let, ga manawn let, shi ninghpring shaman chyeju hpe, yawng hkam la lu hkra, Karai a chyeju hpe, yawng yawng jawm shakawn nga, grau chyum ai shaman chyeju hkam la lu na re. WeChat group hpe hpaw da let, WeChat group kaw na RVA shiga nsen madat let rau hkawm sa ai. Kanang ga du tim wenyi n-gup atsam yu yang, shaning shi hpring sai le. Dai ni 2025 ning hta, shaning hpring sai online kyu hpyi group, RVA WeChat group kaw na, yawng hpe la nga ai, yawng rau jawm shakawn let, Karai a man hta, wunli nnan shaman chyeju anhte hkam la ga. Wunpawng yu ngwi nsen hte rau, Jingbau shut shan dun let, kamanaw let, shi ninghpring shaman chyeju hpe, yawng hkam la lu hkra, Karai a chyeju hpe, yawng yawng jawm shakawn da, grau htum ai shaman chyeju hkam la lu na re. Yawng jawm shakawn, jawm shakawn, Karai hpe jawm shakawn ga law. Oh, hpan wa ningsang wa Karai e, anhte yawng a salum daju, online nawku htingnu, San Petru Catholic akyu hpyi grup hte, RVA Kachin Service nsen shapoi dat hpe, today, today, hkawm sin ya rit law. Prat ban chye ban, gring nga u ga, hkap la ya rit, shaman ya rit, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hte, shi nem nga ga ai law. Amen. E, hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai, arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. hpung hkring dat gaw kaman 9, 4 kaman 5, 1 5 kaman 477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadik an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.